écoutez la musique de la grande soirée de l'International des Feux Loto-Québec. Une exclusivité Rythme FM. Au fil de millénaires et avec le refroidissement de l'univers, les premières formes atomiques commencent à s'agréger et c'est ainsi que, dans l'ère de la matière, notre système solaire voit le jour.
dans ce moment-là qu'à partir de l'eau, la vie fait son apparition sur notre planète. Et la magie des couleurs commence le miracle de la création. En direct de la Ronde, vous écoutez la musique de la grande soirée de l'International des Feux Loto-Québec, une exclusivité Rythme FM.